kung tuwing magnabuhi, luyo sa among mga pagbatid. Among awiton o ang kayo, aron magmalipayon. Thank you! Jingle all the way. Ang law-law number 2 ay lahat mas tupo. Hey! Ayun na. Ready na? Ready, 1, 2, 3, go! Now, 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 limando kami! Now, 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 limando kami! Go, go, go! Merry Christmas! Maupay nga Pasko. Maupay nga Pasko. Maupay nga Pasko. Ang iyong mga tanan. Wish you a Merry Christmas and a Happy Now Now! Yes, yes! No! For our team, go! Go Serna! Go, go, go Serna, Serna, go! Go Serna! Go, go, go Serna, go! Pasko, sigurado, cinco, kung maray sinsilyo, ikratagan piso. Sinselyo, ikatag ang piso. Dalawa na lang sila ha. Dalawa na lang. Wait lang, wait lang. Dalawa na lang. Kaya buhatin eh. May bola pa. One, two, three. I need you right now. Isa na lang sa group 1. Isa na lang rin eh. Isa na lang sa group 1, dalawa pa sa group 2. Dahil mag-smash down now. Okay. Sabay-sabay lang, sabay. Hanggang group 2.